ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Ay, ay, nagadu manen daytoy pagsanguanta nga armusar, Mare. Ay, ammok ket nga adu ti makmakan ditoy balayyo. Isu nga idi nagriingak itay, immayakon a dagus ditoy. Ay, wen a, Mare. Adda pay hotdog, ham. Oh, dayta ti pagpalamanta. No kayatmo met ti innapoy, adda tay inkirogko dita. With longganisa ken tinapa. Ay, nagimasan. Ay, ket wen a. Total, awan met ni Enteng, ta adda seminarda kadagiti kakaduana a kapitan. Di sikan ti kaduak manen nga agarmusar. Ay, uray siak, awan ni Badongko. Sa ket awan pay imbatina a kuarta tapno adda koma met igatangko iti kanek. Napanan aya ni Pari Badong? Napan idiay Pangasinan, Mare. Inawis tay kabagianna idiay, ta tumulong kano nga agkarpintero. Saan a bale. Ta trabaho met gayam ti napananna idiay. Wen a, ngem awan met kuarta nga imbatina. Isu a daytoy, immayak manen a makiarmusar kenka, ta awan met kape ken tinapay idiay balay. Awan pay asukar ken aminen. Ala, agarmusartan, Mare. Agkapeta, bayat a napudot pay dayta kape. Ay! Wen, Mare! Yahoo! Addaka, Mare Milyang! Mare Milyang! Addaak ditoy likudan ti balay, Mare! Nay! Nagadu gayam ti mulam, Mare! Sari-sari, adda tarong, kamatis, sigarilyas ken mani, sitaw, bataw, patanay. Nay, nagadu! Ay, wen a, Mare. Naggagetkan nga agmula. Dayta ti ar-aramidek iti inaldaw. Agmulaak tapno adda pangalaak iti nateng a sidaek. Wen a, ay, Mare Milyang, amangan no adda manen kilebbanmo dita. Umayak manen makipangaldaw. Diak pay nangaldaw. Dika pay nangaldaw? Apay ngay? Ditoykan sa metten a mangmangan iti aldaw. Manon nga aldaw a kastaka a. Awan ngamin ni Badongko, Mare. Sa ket awan imbatina nga igatangko iti kanek. Kas ita, mabisbisinakon. Sabagay, uray siak, diak pay nangaldaw. Ala, mapanta idiay kusina, ta inta mangan. Wow! Nagimasen ti sidam, Mare. Pinakpet ken adda pay laokna a karne. Wen, Mare, adda met natda a karne idiay impauragam, ey. Wen ania, adda gayam tarakenmo a baboy? Ay, adda a. Adda pay nabati nga innem a padpadakkelek. Pauragakto manen inton dadakkeldan. Ala ngaruden, Mare. Mangantan ta nay, mabisinakon. Wen, Mare. Ay, sige. Ngem mabiit laeng, ta iruarko tay buko juice dita ref. Ay na, nagmayaten, Mare. Adda pay inumenta a buko juice? Ay na. Naggasataka talaga. Ta adda kas kenka a friend ko. Ay! Ne, addaka manen, Nana Tuyang? Umayka manen makipangan? Kanayon metten a kasta. Ket wen, a, imbag kenka ta nakitak a nagadu ti bagasyo. Tallon sa a kaban a bagas diay nakitak idiay kusinayo idi kalman. Ket, ania koma no tallo a kaban diay bagasmi? Isu ngarud nga umayak manen makipangan, ta adu diay bagasyo. Ay, ladingitek, Nana, ngem nalpaskamin a nangan. Ala kadin, Mian, pakanennakon, saan a bale, ta adu met ti bagasyo. Ay, awanen ti makan, naibusen. Na, dimo kadi malagip tay kunada? A no adda agkiddaw iti taraonmo, ikkam, no mabisin, pakanem. Ania? Ay, agyamanak, Mian, nabsogak. Nagadu ti kinnanko. Wen ngarud, nana, awan bainmo. Inibusmo amin a sidaen a natda, idinto ta nagadu. Sidaenmi pay koma inton sumaruno a pannangan. Ket aglutokanto manen, a. Ay, ket kapilitan, a. Ta kasano ket inibusmo met. Rawetka a talaga. Ay! Ay, unaykan, aya. Dika kadi maragsakan ta nabsogak. Ala, isimpamon ti nanganak ta innakon. Innawam metten a ti nanganak. Ania? Ay, awan babainmo a talaga. Ania, Nana Tuyang? Sika ti manginnaw dita nanganam. Sika ketdi met. Paginnawem ketdin ti baket a kas kaniak. Sikan a ti aginnaw ta sika ti ub-ubing. Sige. Ngem maudin daytoy a manganka ditoy balaymi a. Puskol rupa a bakbaketan. Good morning, Mari Banang. Umayak man makiarmusar. Ah, addaka manen, Mari Tuyang? Talaga a kanayonem metten ti umay. Umayak ngarud makiarmusar tapno adda kaduam nga agarmusar, ta awan ket ngarud ni Kapitan. Ay, awanen ipakanko kenka. Saanak a nagluto. Uray kape laeng ti ipasangom kaniak, Mare. Awan ngarud. Ket no nakitak idiay kusinayo a kompleto ti abastom. Nagadu ti kapem, asukar, adda pay tinapaymo, ken adu pay ti karga ti repyo. Uray pay. Ala ketdin, inkan, ta rummuarak metten. Mapanak idiay tersena ni Mari Kuanang. Inka kadi gumatang iti pagarmusaranta? Ay, puskol rupaka a talaga ania, Mare. Ay! Ay! Unaykan. Ay na, Mare. Kasla saanta nga agkumare. Pudno, agkumareta. Ngem dina kayat a sawen a pakpakanenka lattan. Unaykan aya, Mare. Kaasiannak kadi. Imbag kenka ta adu ti makmakan ditoy kusinayo. Ngem siak ngay, awan a pulos. Ta kasano, awan met ni Badong. Ay, gasgas daytan a rasonmo, Mare. Tapno agnakemka, inka mangged. Unaykan, Mare. Ha, ala, inkan, ta rummuarak metten. Agtrabahoka tapno adda kanem. Ay, gumatangak man iti maysa nga itlog ken maysa a noodles, Mare, ta nalaka la nga iluto. Dayta laeng ti gatangem? Wen, Mare, ta sisiak laeng met ti mangan. Ay, maymayat gayam ti agmaymaysa, ta aglutoka no kayatmo. Ket wen a. Kas ita, manganak laeng iti noodles. Mayaten. Ngem no adda ni Enteng, ay na, masapul nga aglutoak. Ay, wen a. Ay, ngem no maminsan, apalankayo met ken ni Mari Tuyang, ta adda kappunganyo. Nangruna no nalam-ek ti rabii. Ay, ket wen a. Ken adda makasarsaritayo, ngem siak, awan. Ken no nasakit ti bagbagik, adda mangmasahe kaniak. Wen ngarud, idinto ta siak ket awan. Ay, ania ngay ngarud ket awan asawam? Ta talaga siguro a kastam lattan, Mare. Ti single forever. Ay, wen ngarud, Mare. Ala ngaruden, mudtoyen ta noodles ken itlog a gatgatangek ta innakon. Ay, wen, Mare, mabiit laeng ta ikkanka. Agyamanak ditoy merienda a, Violet. Sige laeng, Nana. Ngem, inibusmo metten ti tinapay a nagadu. Sa pay naimas a tinapay. Gumatangkanto manen, a. Agmaymaysaka ngem nagadu ti tinapaymo. Wen a, ta no dadduma, dumagas ni Kuarog ditoy laundry shopko ket agmerienda. Aya, ket okay laeng kenka nga umay makimermerienda ditoy ni Kuarog? Ania koma ti dakesna ngay ket ag-close friend kami? Ay, kasta. No kunak ngay nga ag-close friend ta met, tapno kanayonak nga umay ditoy nga agmerienda. Mabalin latta met a, Nana. Ngem no umaykanto manen agmerienda ditoy, nasken nga adda met isangpetmo a tinapay, a? Daytay kaimasan a tinapay. Apay ngay? Ta ni Kuarog, kanayon a gumatang iti tinapay a meriendaenmi. Saan la a siak ti aggasgastos. Gumatang pay a ni Kuarog iti kape ken soft drinks. Di la mabalin nga umayak latta makimerienda. Saan a mabalin a, nana. Agmeriendaka a idiay balayyo. Pinagbigianka laeng ita. Ha? Pudno gayam ti damagko a dayta la makipangpangan iti kakaarrubam ti ar-aramidem. Ha? Ay, wen, nana. Awan kano babainmo a makipangpangan lattan iti kakaarrubam. Violet, nakitak met a naggapu ditoy laundry shopmo ni Nana Tuyang. Ay, wen, Mian. Immay nakimerienda. Ngem nay, inibusna amin a tinapayko. Sa pay nagadu daydiay. Apay ngamin a dimo inanawa? Timmalikudak la bassit. Ngem inibusna metten. Nagbiit! Ammom kadi a pinabainak ni Nana Tuyang? Agasem, gapu ta pinakanko iti naminsan, kanayonenna metten ti umay makipangan. Uray ditoy ayanko, Mian. Isu a medyo masuronak. Imbagak kenkuana a saanen nga um-umay idiay balay a makipangan. Ngamin, saan a kasali iti budgetmi. Ket wen a? Makaammo metten a iti panagbiagna. Isu man. Dimangged koma tapno adda igatangna iti kanenna. Sadut met ita, isu a bay-am nga agbisin. Ala, alaekon tay impalaundrik nga ules. Ay wen, adda dita, nakasaganan. Bitbitemto latta. Yahaw! Mari Milyang! Yahaw! Umayak man! Ay, awanak, Mare. Adda napanak. Na, awan kano. Hey, agsasaoka, Mare! Ayanmo? Napanak idiay palengke. Agawidkan. Na. Ammokon, adda dita likudan ti balayda. Nalabit nga agpurpuros manen iti tarongna. Aw! Kunakon ka, addaka ditoy likudan ti balayyo, Mare. Apay nga addaka manen? Wen a, ta mabisinak, Mare, ket ammok nga adu ti taraonmo. Ken ammok nga inlak-amannak idi naglutoka para iti pangaldaw. Ania? Isu nga inta manganen, Mare, ta mabisinakon. Naa, nagpuskol met a talaga ti rupam ania, Mare. Apay, adda intedmo a kuarta nga igatangko iti kanem? Ta no mabisinka ket umayka lattan mangan ditoy? Unay kanaya, Mare. Nagadu la ngaruden ti natengmo a sidaentayo. Malakidin, inta manganen, Mare, ta mabisinakon. Ay, saanka a kasali iti budget. Agawidka ketdin, ta dika mangsinga iti trabahok. Nagimutka metten, Mare. Uray ania pay ti ibagbagam, saanka a pakanen. Ken daytoy ti ibagak kenka. Nga ania, Mare? Awan babainmo, ken nagpuskol ta rupam. Ha? Ken daytoy pay ti ibagak. Importante la unay, ket iseksekmo dita panunotmo, no adda a panunotmo. Ha? Denggem a naimbag, Mare. Manggedka tapno saanka nga agbisin, ta dika ket makipangpangan lattan kadagiti kakaarrubam. Naawatam? Ha? Saanka kasali iti budgetmi. Imbag koma no ammom ti tumulong iti trabaho, ngem saan met ngarud, ta dayta la mapan agsisiim iti pakipanganam ti ammom nga aramiden. Naa. Apay nga agsangsangitka nga immay ditoy tersinak, Mare? Naa. Umayka kadi makipangan, ta mabisinka? Ngem, ay, saanka a pakanen, Mare. Awan makan nga itedko kenka. Ha? Naglalaingamon ngay, ta siak ketdin ti mangpakpakan kenka. Ha? Wenno, agsangsangitka kadi, Gapu ta pinabainannaka a pirme ni Mari Miliang. Lastog ketdi a daydiay a Miliang. Naa, apay a kunam a lastog? Wen a, ta kunam met la no asino nga agsasaon. Pinabainannaka, ngamin, kanayonem ti makipangan idiay balayda. Ket ti madi, ibusem amin a sidaen nga uray ammom a saan pay a nangan ni Mari Miliang. Ha? Ay, imbaga amin kaniak dayta ni Mari Miliang. Ken uray dagiti dadduma a kakaarrubam. Imbagada kaniak ti kasta nga aramidmo. Ay, kua. Ay, dayta la mapan makipangpangan kadakuada ti ar-aramidem. Kasano ket awan met ngarud kanek, Mare. Ta awan met trabaho. Ti kunam ketdi, sadutka nga agtrabaho. Naglawaan diay paraangan ken sikigan, kas kadalikudan ti balayyo a mulaam iti nateng, ngem dimo met aramiden. Awan met ngarud imulak. Ay, nagrabaw ta rasonmo. Mala, inkan, Mare, ta awan itedko kenka a makan. Pulos a dika ikkan iti makan. Sige. Pautanganka iti pagpuonam nga aglako, Mari Tuyang. Ay, agyamanak, Mare. Sika laeng ti agpautang kaniak. Amin a nangibagaak ket dida kayat ti agpautang. Gapu ta awan panagtalekda kenka. Ta sadutka met ngamin nga agtrabaho. A dayta la makipangpangan kadagiti kakaarrubam ti ar-aramidem. Ay, Mare. Ala, pautanganka. Ket aglakoka iti mabalinmo nga ilako. Iti kasta, adda igatangmo iti kanem. Ta dika ket makipangpangan lattan kadagiti kakaarrubam. Ania nga aglako? Innak ket itay a daytoy impautang ni Mari Bana nga pagpuonak koma. Sigurado, mangabakak. Oh, di umadu ti kuartak. Ay, masiribka talaga, Tuyang. Ay. Ay, awanen, naibusen ti kuartak nga inutangko ken ni Mari Bana nga pagpuonak koma nga aglako. Ay, awanen. Ay, kasano itan ngay? Kunak la ketdi no mangabakak ngem saan met gayam. Mari Tuyang! Ha? Mari Banang, addaka ditoy? Ha? Adda la napanko kinita dita banger. Ngem nakitaka nga adda ditoy. Ay, Agsangsangit ka met. Ay, Mare. Wenno, insugalmo diay impautangko kenka ket naabakka. Ay, kua, Mare. Ay, salbagka a bakbaketan. Kakaasianka. Isu a pinautanganka iti pagpuonam nga aglako tapno dika agbisin. Ngem immaymo insugal. Ay, kua. Ay, pangngaasim kadi a, Mare. Dimon pabayadan ta naabak met iti sugal. Ay, unaykan a bakbaketan. Pues, kastoy ngarud ti aramidek kenka, bareng agnakemkan. Ay, annay, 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 ikaw, imbaotmo metten kaniak ti payongmo, Mare. Ay, annay, annay, ay, annay, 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 annay. Husto, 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 Mare. Ay, annay, ikaw, dinak maibabain ditoy. Ay, annay, annay. Awan manaknakemmo a bakbaketan. Ay, Nana Toyang, kinaasiannaka la ngaruden ni Nana Banang, ngem sinayangmo. Ania ngay ita, nakaramankan kenkuana. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang. Ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.